Kardom solangdo arat. Neli video nanglitum juthu an langtha lapen ason ason klangbomjilang. Padap neli nangthanji abangke lake ilitum vo keplang. Vo, vosang vuru aso kosonsi nangkeplang ma, kadokave ta chini chinilo mene kachinine atum ta dojilang, lasi kachinine atum aphan dei lake. Lasi ako ahut pirthe kangduk, mindar kangduk, seneng kangduk, longle kangduk, ako pirthe dolo, mindar dolo. E yo, monit dolo, monor dolo, marat dolo, mareng dolo, kundu dolo, ingnar dolo, chelong dolo, chainong dolo, thiyok phakleng dolo, an ju-et jusang dolo, kadokave misit miso phurui dopet. Ahut monit monor atum aphansi thip aphilo, monit monor nangdolo, chaksung ave, chakdai ave, monit atum aphan apran amui palar imu avelo, an ha kene songsar recho aso, anke velahun pu abang, asomar nangkeklang an ta vosang angse, vuru angse. An amatsi la velahun abang aphan pulo, nangke pirthe athak le damra, Karbi aso, Karbak aso abang ningri kedo, ninglak kedo. E yo, apran palar imu ave, amui palar imu ave. Lale nangtum chaksung chakdai aphan, adan adi aphan le ha pirthe le damnon, anke sap longpo, phong longpo, porom puthi longpo pulo. Ansi pirthe athak nangsunlo, an ilong alangham adimsi nangsunlo, hadaksi asomar pen nangchinom chomlo. La lang nangkesun adim chinanam soperno aphang arum daksi nangdolo. Lasi soperno ke non ta angtu ke vo alu amir ason doi chanchan er hanghung titilo. An amat Karbi aso Karbak aso ta song phuri bang phuri kedam, luthoi hanthoi ke churi dam, anke song phuri bang phuri damlo, thek amloklo. An adin an aju nengke song arke abang ave, bang arke abang ave, le nongke song arke ang, bang arke ang. La-an chupan chuyui, komat aso, komat aso lo ma adung an dam nang pulo, velahun atumsi aso chinom chom. Anke bai, kopusi, an adin an aju nengke netum lason theklonglele, pini arni ke nang velahun, ladak nangso chinom chom nang komat lo ma pulo, o neke songsar recho aso ajutlo ne de velahun abang, lasi ne somar vosang vuru man-et, lasi nangtum Karbi atum Karbak atum jongsi nangtum ponji pulo tangte neso nangpidunji. Seta ne somar ke puru chuji, pandar chuji, ingkru chuji, ingtong chuji. E lapen phu phang nangarkanji, nangtum nangnengding nangji, nengding nangji, nengjon nangji pulo. Karbi kheng senang, Karbak kheng senang pulo, Karbi dothupik, Karbak dothupik, ladak vosang chetang un-e, vuru chetang un-e, lasi ahai pidetlo lapu alam tangte, anuttin si sakphan nangji, saksele nangji apot ne somar ponnon. Anke kithi le suri te kevang ta pasuri le nang. Lasi non ta kapatam thi suri aso, vang suri aso pu non ta vosang aso, vuru aso pu non ta kapatam. An amat hem vanlo labangso vosang vuru atum aphan kevan aningkan, ningkan ingbeng na tang nangkangthang, chiklo chonghu kejoi, arni chonghu kejoi, pirthe ingtingkuk, mindar ingtingkuk. Anke juni tengthang poma, tangthang the, chiklo vang poma ta vangve, arni vang poma ta vangve. E lale votek chepan thekthe, voso chepan thekthe, saru chepan thekthe, mainu chepan thekthe, thiyok phakleng chepan thekthe, kundu chelong chepan thekthe, ningri ju kedo, ningri hai kedo, ai kopulo ma pusi nang velahun aso, chelahun aso binong pulo tangte nangtum ke ha songsar recho pensi nangkesun apot. E nangtum ke chiklo ke nangni pute, arni ke nang-ong pute, an nangtum velahun chelahun atum ante nangtum nang-ong chehang amthek-i ma pu. Hang amthek-i, sa sangtet nangtirpinon, sangti nangtirpinon pulo, ansi sangtet tirpi, sangti tirpi, banta tirpi, bohot tirpi. Halaso ahut ke bongchin avelang, bongkrok avelang, amatsi banta bohot si ponchotlo, ponlo. Anke arjang angsong sangtet chibu veking pen arjang angsong ardon damlo, ansi ku damlo, sarlang damlo. Vangnon dei ong pu pu damlo, ansi bai, komatsi itum mek kejang nu kejang apor le ili seneng anglur longle anglur lutklip apor le ong nanghang ma laho pulo, an ama na mek nangpranglo, anke Tisso Rongvang nangmanlo. An pirthe nangthang therik thereklo, pirthe ma nangthang ereklo. Amatsi pisi la-an ta nangthang adet ma laho pu, non iboi aru hang am dutha pulo, ansi sangtet chibu vejeng, sangti chibu vejeng damthulo, lo keme aphang ardon damsi vangserak non ong pu hang damlo, vo keku ke kok keder kok pulo. Anseta halatum karjulong ke vangserak non ong pulo, komatsi nanghang lemdet lemdet ma le pulo, inghap nangchingpu danglo, anke arni nangvangringlo. Lasi ansi chiklo dolo, arni dolo, lasi putekanglo. Mo pirthe angtang mindar angtang tame non tame, Karbi aso Karbak aso ne pran nang-en nangmui nang ne mui nang-en ta la-an netum keduk kedak kesuk, kene keduk keduk kedam keduk apot. Sangtet sangti chibuve king si netum arjang song ardon damsi ne-ong kachehang dam. Lu keme aphang ardon damsi ne-ong kachehang dam, neni kachehang dam apot. Mo nepran nang-en nangmoi nang-en ne-en seta. Ne inghoi ne inghu ke. La Seputung aso, Phojang aso, lale arjang le ret ra ne inghoi inghu nangpeman non. An lapen ke la lo abang ke lake netum avan netum aphun lo. Lapen netum sangtet buve king si netum chehang dam apot, la-an keduk apot mo. Netum aphan nepran nang-en nemoi nang-en ta, sang kelok bo phlan le nepran nang-en tu nemoi nang-en tu pusi non ta, se karkli ke sang kelok bo nang, sanglin sanglok bo nangkoklo. Lapen latum kachevang thu chiklo nangchingpudang arni chipudanglo, ahem arit nangchethekthedet. Anamatsi arkru kiphri chindon kiphri, arkru chindon puke him aduk ketok si lang apangbo aphan si laso nangkiphri aphanlo. Lasi arkru nangphrilo, chindon nangphrilo. Anansi arbung chevang theklo, arphe chevang theklo. Anansi Karbi along Karbak along nangdodunlo. Chonri kedo, chonjam kedo ta isi ahai pitikanglo, mo nangphu nangardon, nangphang nangardon lote. Lane nangkangyar pen kali abang nangkephlung nangkebe kali jongsi nangardon pulo tangte, labang ke rasong nangkardong, rasi nangkardonglo apot, lale atam akaprek tam non pusi non ta la vo phu ardon rak ote chu aphrang neli nangthanlo, lasi lake nang. Dak nangkaperem ra hi nangkaperem, ne recho le kethe le, yo nang, la-an, nangkapenrem nangkapenchem, phu nangkardon, phang nangkardon, pu lasi laso ahut ke, halap avo aphan ta patamjengpo apran enpo lasi nang. Nangmek kachelangle, nangno kachelangle apotlo dei. Lasi nang thengtut nangketin, thenglong nangketin. Nang monit aphan, monor aphan ta kethe hisap se, keding hisap se, lasi nangpran ching, nang mathang amat se nangpran charmut, nangmoi charmutlo. Nephan nangchodinri, nangchomo choburi, nang ve lahun che lahun aso pusi non ta apran ke-en-enlo se lasi. Nang dong dong rap, dong dong kap, dong thengrak, Karbi pinak nangpun chingdat nangithok tharak puta non patam nanglo. Lasi la vo keplang ke lapu helo. An alun pen abang ke jume-o, lasi non ta ilitum sang kelok bo nangkok, avan deng nangkok, arjang en nangkok alam kadokave ta chinine tahai, lasi labangso alam abang pini neli nangthan peklarlo. Pini to, la vo keplang abang ke mo ke porom puthi pu alam pensi nangthan chotlo. Alun pen ke jume-ikpik. Lasi la alun ta nangji pulo tangte nanglitum comment along kadokave ta, nanglitum nangchoningri nangchoninglang pulote, nanglitum nangkachoningri nangkachoninglang pen neli ta nangthanthe pupe nangthanji, lasi nanglitum comment along nangpachini non, an neli alun ta nanglunpikpo, aphi a-video si selam thu-ikpo lake. Karkli kaphujo arat an aphan dei lake, la Christian lapen ke aron kaprek kaprek atum ke nokjir noktang, lapen ke chir nokri redet apot, lasi pini nok keplang nangthanji pu jo la nanglitum chinilo ma lake nok lo. La uve throk anok lo, an bi kethui ongsi anok ta bihek-iklo, lasi la uve throk anok lo lake. Lasi lason nokjir noktang nok keplang ilitum nok ke komantu tu ahut si ke-en pulote ilitum ke penghemphu bi kechothu aphan ta nok nangkok. Lapen chojun ahut ta phak aphan kethat-i ta nok nangkok. Lapen ke piso kehang ta Hemphu tir endut pulo tangte labang ke damsar pulo pulo tangte lake nok nangkok. Lasi langsan nok abang ilitum nok keplang amantu tu si kelun pute la longthom helo lok nok keplang alun kelun ke. Penghemphu kepon ahut. Penghemphu keponlo pulo tangte haladak ke kopi apotsi nok keplang alun nangkok. Labang ke, dak ke chesir do, arnan do, komane chartap dun, charvi dun do pulo tangte haladak ke chartap charvi doji, an lapen ke chongkrap chongleng doji, teri terot doji, nichi avur pedamji, nihang avur pedamji, an lapen ke thu kimi pang kimi aphansi nichi avur nihang avur pulo. Lapen ke haladak vo kachartap dunpo abang ta doji kali tangte osomar aphan ta honjeng honkok. Kadokave halaso ahut amen amun ke-ir apatini ahon kekok ta halaso ahut lo. Ansi hon chekokdet tik ke jara kethe jat keding ta man me lasi, man un-e pusi akoko ke kachethan. Lasi labangso nok keplang lapu helo. Alun pa asapso nanglun pichompo alun ta dolo. Komatsi langsan nok Karbi angbong ke-en cheng pulo tangte alun si neli nanglun pipo. Si churong marale maralu bang irosam rongphu. Ani rosam rongphu bang choklem penghemphu. Ta thu-ik chai bilu bang ave Ser Sandu. Si Ser Sandu Samdu si Churong marale maralu iru Samrongphu pen iru Tungyangmu, Tungyangmu chihu bang charanam kachiyu nangne ru Tungyangmu. Anang hansare si pu nangthiptha Ser Sandu, nangthek ma Ser Sandu. Si bang iru Tungyangmu ta thippo Ser Sandu pu charanam don dunthu si Ser Ban ta pithu. Si la iru Tungyangmu ke bang phang-et atimso timso nangsoithu ti timso bang tangthu. Ansonse Ser Japdu ta ivo tor voru la pedu mehu. Pen bang nangrip Ser Japdu si bang iru Samrongphu pen Tungyangmu chihu ke charanam chidonthu. Si Ser atim ethu sita samso rithu ta samso longthu. Si iru Tungyangmu. An Ser Chindai bithu si bang Tungyangmu chihu pen santang pu kuru bang nangjap Ser Japdu si nangjaphu paphu bang jap nangpangreng-u. Sita samso printhu ta sammen phulu si bang chiri Ser Kibu la santang pu kuru pen iru Tungyangmu. An bang klekklok nangpathu nangthip Ser Sandu si Ser Sandu tangthu. Si bang iru Tungyangmu ke rong marle marlu iru Samrongphu keklem pen Hemphu si picheng Ser Sandu si bilo bang chothu si keklem pen Hemphu. Mo pirthe kangtangthu ke an sumsi anihu Ser Ban ta pithu ra to pare tothu le bai bisang i biru mo keklem pen Hemphu ta Ser Sandu pen thu. Pu helo nok keplang ke, an lasi jo lason nok jir lake, an nok tang pu dolang, an lapen ke nok lon pu dolang, lasi lake nok jirlo lake, lasi lapu helo, an lasi nanglitum ladak karju thekthe doji, Ser Sandu pu ke nok aphan lo, an hala Ser Japdu pu ke tim arveng, tim lapu kejapji aphan lo, an lapen ke phang-et atimso pu ke an ke hala klekklok nangpathu pu abang ke lake kithip aphan lo. Lasi nanglitum kadokave ta labangso video langra karkli kaphojo arat an non pen nanglitum lapu helo nok keplang pu chinitha. Kardom, kadokave arat aphanta.